ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين. وقال في الحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم: وكفى بالموت واعظا. صدق الله العظيم. Hadirin hadirat jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wabil khusus sahibul bait yang mudah-mudahan diberikan kesabaran dan ketabahan atas berpulangnya ke rahmatullah salah satu dari anggota keluarganya. Pertama-tama, degaga warekkada kaminang malebbi maserro ipapole ri lalenna iye wennie, sangadinna kalimat tahmid, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Segala puji bagi Tuhan semesta alam. Siddi angakuanna atae lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, lao ri sininna pappenyameng-pappenyameng engkae nawinrukengngi idi maneng, sehingga kita pahami itu semua merupakan pinjaman, titipan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, kelak akan dimintai pertanggungjawabannya di hari kemudian. Salawa enrengnge mappassalama sukku lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi yang menjadi panutan kita semua, Nabi yang sudah menjamin umatnya untuk masuk surga, Nabi yang sudah jauh sebelumnya menyampaikan kepada seluruh umatnya, narekko melo'ko salama ri lino nennia ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, "Ma in tamassaktum bihima lan tadillu abada, kitaballahi wa sunnata rasulihi." Akkatenni masse'ni iyawe dua wasiat, iyanaritu akorangnge nennia haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin, jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum saya lebih jauh menyampaikan materi Tazkiratul Maut, saya mengajak kepada seluruh hadirin hadirat, wabil khusus kepada keluarga besar almarhumah, untuk bersama-sama mengirimkan surah Al-Fatihah. Ingga muni missengngi salah seddi di antara kita semua, ada yang diterima doanya, ada yang alhamdulillah narekko tarima maneng paddoangetta, luar biasa. Baik, untuk mengefisienkan waktu, saya pimpin doa Al-Fatihah ya. Saya memulai. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khususan ila hadhihi niyah, ila ruhiha Irabi binti Marsuke. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Terima kasih. Engka siddi riwayat, iyaro Nabi Yakub alaihi salam, siddi kelebihanna, mampu berbicara dengan malaikat Israil. Tania curita ya, Pak. Satu kelebihan dari Nabi Yakub alaihi salam, Anakna Nabi Ishak alaihissalam, appona Nabi Ibrahim alaihissalam, pernah berpesan kepada malaikat Israil, "Wahai malaikat maut," dan ini disampaikan oleh Pangulutta Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Nasaihul Ibad. Narekko melo'ni macawe'ni ajjalekku, podangnga tanra-tanranna. Makkeda malaikat Israil, "Jangankan saya sampaikan tanda-tandanya, saya akan mengutus utusanku kepadamu." Luar biasa Nabi Yakub alaihissalam. Iyatu idi, Pak, dega tanda-tanda, tappa labe'mi tauwe. Bahkan engka tau, Pak, pura makkeda, "Ai, duampulenni ero kasi tomatoae massu pole rumah sakit, de naulle tokkongnge, mattajeng esso meni." Makkedaka, "Pak Haji, amo iya mattajeng esso toje." Aja tapo itu ada lino mi tu. Istilah tau lino mi itu makkeda, mattajeng esso ni kasi ero tomatoae, tapi mega tau mattau-taunni nonro natoppori lasa, tapi ternyata pakkonroangnge yolo labe. Ternyata rahasiana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mate mendadak yanu. Yasengnge mate mendadak, silalona jaji namate. De namakkeda, 70 ni taung umuru'na, nakennani stroke, nakennani asam urat, na de nakeponi. Makkeda mate, mate mendadak ya, de namate mendadak, narapini wettunna. Yasengnge mate mendadak, silalona jaji namate, yaseng mate mendadak. Nah. Makkedai pangulutta Israil, "Insya Allah, saya akan mengutus utusan saya." Singkat cerita, singkat kisah. Tappa engkani malaikat Israil melo cabbu nyawana. Makkeda Nabi Yakub, "Saya kira ada utusan untuk menemui saya." Makkedani tu ko haddese'e, "Bayadu sya'rika ba'da siwad." Itu gemme'mu wettunna mapute, wettunna mabolong, makkukkue mapute manenni gemme'mu, wahai Nabi Yakub alaihissalam. Utusakku iyatu. Informasi dari saya berupa rambut yang dulunya hitam, sekarang sudah mulai putih. Tania leccu-leccu ada, Pak. Wa dha'fu badanika ba'da quwwatihi. Badanmu dulu yang kuat, sekarang sudah lemah. Badanmu yang dulunya kuat dan sekarang sudah lemah. Itu adalah utusanku, wahai Nabi Yakub alaihissalam. Kemudian, wal hina'u jismika ba'da istiqamah. Badanmu dulu yang tegak, wettumu jokka, wah, tegak lurus. Ba'da istiqamah, sekarang sudah bungkuk, bukkuno jokka. Urasa de'pa gaga apa nakennakko. Kaum muslimin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyatu amateangnge seddi attentuang marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan sudah kita pahami bersama, degaga siddi rupa tau mulle leseriwi attentuangeng marajana Puang Allah Ta'ala ri tujunna yasengnge amateang. Kalau kita bicara umur, Bapak Ibu sekalian, tabbage tellu itu pahakku yasengnge umur. Ada orang umurnya secara angka, angka pada iya kelahiran 88, berarti 34 umurku. Ustaz Faisal 98 sudah 24. 24, beda 10 tahun. Itu secara angka. Ada umur secara psikologi, kejiwaan. Engka tau, Pak, pada mupi ji anak dara rita, pada eppani anakna. Pak, abu je gincunna sibawa beddakna luar biasa. Engka kasi tau, lima ni anakna pada mupi kalolo campengngae, Pak, magai. Stylenya memang seperti itu, kejiwaannya. Tuli melo malolo, malolo, malolo. Padahal 40 ni taung umuruna. Secara kejiwaan. Tapi yang lebih hebat adalah usia secara spiritual, secara keagamaan. Ki mita buktinna. Engka tau, Pak, malolo umuru'na, kira-kira 17 tahun, 18 tahun, tapi tungke-tungke ramalang, de nengka natettangngi tarawena, narapi'i yasengnge malam 1000 kemuliaan, Lailatul Qadri, 83 tahun angke'na, narekko 1000 bulan, 83 tahun, engka tau pa 50 taung umuru'na, namo napattamana ulunna sellu ri babanna masijie, de' to nengka pa narapi mate. Iyana isapu ripale'i matu riesso ri monrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Umurnya 50 tahun, tapi tidak pernah pergi masjid. Umurnya 50 tahun, tapi tidak pernah puasa kalau Ramadan. Berarti umurnya ini adalah umur secara angka, tapi bukan secara keagamaan. Kaum muslimin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran surah An-Nahl, surah Al-Imran ayat 145. "Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala." Degaga siddi tau ricabbu nyawana pole ri Puang Allah Ta'ala, illa bi iznillah, kecuali elo ullena Puang Allah Ta'ala, karena izinnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitaban muajjala, dan itu ditentukan waktunya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sering saya sampaikan, Bapak sekalian, makkeda, tellu tu pakkutana uppatta mate, tenroki mate, nennia mate agaki. Banyak di media sosial, Pak, esso wenni, Pak, lo bukka YouTube, HP-ku dan sebagainya, kiriman teman, kendaraan, tabrak kendaraan, oto leppang naleppo mate di tempat, Pak. Na'udzubillahi min dzalik. Na inna tu illaku Puang Allah Ta'ala, Allahumma akhtim bi husnil khatimah. Oh Puang, pamateka ri lalenna madecengngi nacappuri deceng. Ini. Kemudian selanjutnya, makkeda ternyata amanah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makkeda, Pak, narekko engka tau mate, bacangengngi pammulanna Alif Lam Mim dari ayat pertama dari sampai ayat kelima, ulaika humul muflihun. Sunnah iyatu. Akko passare'na. Wedding matakkutanang. Jadi, wettunna leppu to matewe, makkeda, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Noni ga sisiddi keluargana. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Sampai ulaika humul muflihun. Lettu ero noni cappa'na ajena to matewe, tabacangenni tiga ayat terakhir di surah Al-Baqarah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, nala sirekeng amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, nala si la yukallifullahu nafsan sampai cappa. Iyana sunnah napagguruang Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dan kemudian ada juga sunnah yang dilupakan, Bapak Ibu sekalian. Makkeda, iyaro pekko loki massiara kuburu. Massiara kuburu maneng moje tekko e? Alhamdulillah, Pak, puraka matta siapa wae siddi kampong. Matanre-tanre cedde sulara'na ero tauwe. Bateku makkeda, "De' gaga dasarna ustaz itu siara kuburu e. Palemmai." Gara-gara. Iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ternyata di awal tahun Islam, dia menziarahi kuburannya para syuhada. Selleng mate ilalenna ammusukengnge nasiarai kuburu'na Nabi, iyaro Nabitta siba sahabae nasiarai kuburu'na, lalu kemudian, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Kemudian dia mendatangi siapa, ya, "Assalamualaikum ya ahlal kubur," tamaki kuburu'e. Misalnya, tamani ko dia tujukan, dia mau siram kuburannya, sunnahnya, pada tarapi aga tabaca, tabacani, tapi engka siddi nallupai umma sellengnge, Pak. Di surah Ar-Raddu ayat 24, di situ Rasul dalam riwayatnya bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, "Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Loki massiara kuburuna indo'ta, mateni indo'ta, mateni ambo'ta, mateni ana'ta, mate silessuretta. Tabolo'ni, tabaca inna a'taina, tabacani inna anzalnahu, tabacani, idi mani, ayat kursi, trikul, tabacani. Tapi aja tallupewi siddi sunna'na Nabitta di Quran surah Ar-Ra'd ayat 24, "Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar." Selamatlah kalian di dalam kuburan. Ambo, selamatno tu ambo. Kita doakan. Selamatlah kalian dalam kuburan ini. Bima sabartum, nasaba asabbarekemmu wettummu tuo ko lino, moloi atuo-tuongeng lino yang begitu dahsyat cobaannya, fa ni'ma uqbad dar, nikmatilah tempat kembalimu yang begitu indah dan begitu nyaman. Namanyameng maneng je, Pak, to matewe, Pak, laleng kiburu iya engkae mega bokonna. Saya ulangi, manyameng maneng to matewe ilalenna kiburu'e, tau megae bokonna. Iya madodongnge bokonna, palu-palu sonni. Fir'aun, Fir'aun, tissemua Fir'aun. Fir'aun, menurut riwayat, makkeda esso wenni ipitang onronna ko ranaka, icalla toni ko kiburu'e, ipitangngi. Dalam satu riwayat, pada to kaca, kaca, itani mbo koronroammu e. Maga jakko lamari kaca, Pak, engka beppa, meloki mala dega goncinna, ipitang bammi kada engka beppa. Pada toni, Fir'aun, itu tempatmu nanti di neraka Jahannam. Icalla toi, tapi kira-kira taniaga paccalla maraja, Pak, nalolongeng tau engkae lalenna kiburu'e. De'pa nalettu alamul akhirah. De'pa, Pak, ipittereng makkeda ranaka je na suruga onrotta matu e. Iya Fir'aun siddi contoh pole ancajingeng apa, ciptaanna Puang Allah Ta'ala, ipitang memenni onroanna ko ranaka paccallana Puang Allah Ta'ala. Na'udzubillahi min dzalik. Ada satu pesan dari Nabi Muhammad kepada Abu Dzar Al-Ghifari. Saya kira ini juga menjadi motivasi kepada seluruh jamaah. Kita jolo jange. Makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aba Dzar, jaddidis safinata fa innal bahra amiq." Eh Abu Dzar Al-Ghifari, jaddidis safina, perbaharui kapalmu, fa innal bahra amiq, karena lautan itu sangatlah dalam. Para ulama hadis sepakat makkeda, yang dimaksud Nabi dalam hadisnya adalah perbaharui imanmu, pakabarui teppe'mu. Al imanu yazidu wa yanqus, imanu yazidu wa yanqus, Pak. Taddampengeng maraja di. Mega tau, Pak, mappangewang mopi makkukkue masalah khilafiyah sempajang. Iya gaji maloppo bismillahna, biccu bismillahna, iya gaji sejajar dengan telinga atau sejajar dengan bahu, makkeda ketinggalan iya tu. Yang perlu kita perdebatkan hari ini adalah bisikan setan ketika kita melaksanakan ibadah sholat. Mappammulaki takabbere, engkani tu bisikanna setangnge, buktinna kua imang lagi nallupai maderri, nallupaiwi siagani ro jumlana rakaate. Engka tau limanrakanni, Pak, memang ni tu monri, engka na sujud sahwi, engka na naccuri imangnge, pada limanrakang ro imangnge. Memang tauwe, nega pakkuero, ibelisi. Massempajaki alaleta ko bolae. Raguki makkeda Allahu Akbar, sianrakanni jero. Ero micawai pengalaman. Ini yang perlu diperdebatkan, Bapak sekalian. Karena iman yazidu wa yanqus, iman itu adalah keluar masuk, keluar masuk, Bapak sekalian. Sering saya katakan bahwa pada laona siddi oto, matoni olinna, lobetni kasi akinna, onderdilnya sudah mulai rusak. Kita mau pakai dari Cilellang menuju Kota Palu, Sulawesi Tengah, engka nengka wettu matu namogorengngi tengnga laleng, makkulebba'ni tu patteppe'e narekko de' nengka pakabarui. Uppanna engka tau de' nengka gaga paringngeranna ri tujunna amateangnge, saya yakin iyanatu to pa'luta-lutai ajaranna agamana Puang Allah Ta'ala. Tapi uppanna toli engka paringngerratta ri amateangnge makkeda, "La, mate ammaka baja magani sempajakku, mate ammaka baja magani baca korakku, Mate ammaka baja magani kesi wijakku munri, massempajang moga, massempajang moga manettukku, massempajang moga anakku. Dan ini harus kita tanamkan persiapan yang begitu matang. Syekh Jabir almarhum, saya pernah nonton di YouTube-nya ceramahnya, dan saya kaitkan dengan hadis yang saya temukan. Makkeda nigi-nigi tau melo ipaterrangi kiburu'na matu narekko matei, engka lalo ko bacai surah Al-Mulk, "Tabarakalladzi biyadihil mulk." Dan sampai akhirnya, sampai cappu tabaca sebelum kita melaksanakan tidur. Alhamdulillah, saya coba biasakan itu. Walaupun maderri takkalupaki tu, matekko naji maderri pura masuk Isa atau menonton namaga maccurita ya, tappa matinro tu. Tapi kalau yang ngerangi, Bapak sekalian, jangan lewatkan sunnah Nabi, tapatemme'i tabaraka sebelum tidur. Dan ternyata ceramahnya Syekh Abdul Jabir makkeda, pura mannippi mate, sebelum mate tongeng, mannippiwi mate. Wettunna ipaliu'ni, liu'ni Syekh Al-Jabir, ada cahaya mendatanginya, ternyata dalam wujud manusia, lalu mengatakan, "Ingga iko, man anta, siapa kamu?" Naseng Syekh Al-Jabir, makkedani iyaro lapong cahaya dalam wujud manusia, "Sayalah pahala bacaan Al-Quran kamu yang selalu kau baca setiap malam, ialah surah Al-Mulk, Tabarak." Kaum muslimin, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyetu Pak tomatewe, almarhumah Irabi binti Marsuke, de'tu gaga naddennuang sangadinna tellumi pengharapanna alena almarhumah. Addu'a'u wassadaqatu hadiyatu ilal mayyit. Doa dan sedekah adalah hadiah terhadap orang yang meninggal dunia. Bahkan di hadis lain dikatakan, "Mal maitu fi qabrihi kal gharikil mugawwal." Tidak ada orang yang meninggal dunia ketika sudah berada di alam barzah kuburan, kecuali dia seperti ibaratnya orang di tengah lautan yang tenggelam, labui kappala'na, millau tulunni to matewe, millau tulunni to melo telleng, makkulebba'ni kasi to matewe ilalenna kebburu'e, millau tulungngi to keluargata. Narekko cilakana pacilakana kasi almarhumah, kalau ada anaknya, ada cucunya, tapi tidak pintar mengirimkan doa dan bacaan Al-Quran, cilakana. Luar biasa. Ini. Iyanatu, Pak, napesengi panggulutta Abu Hanifah. Abu Hanifah siddi panrita mazhab. Dalam satu kisah, wettunna ro kasi malasa pangulutta Abu Hanifah, mitti we matanna Abu Hanifah. Makkeda sahaba'e sampinna, "Bare' mitauko je mate? Panrita ko tue." Makkeda, "De' ku mito mate. De' ku mito mate. Mettani utajenna amateangnge, mettani." We, engka ga to cilellak we, to malose tasi berani makkeda mettani utajeng amateangnge? Ai de' gaga, ragu maneng, amo je paccarame ragu to. Alakka makkedaki utajenni amateangnge, tappa labeki matu kunniwi. De' gaga, Pak, barani mengatakan bahwa mettani utajenna amateangnge, mettani utajeng malakul maut. De' gaga barani, Pak. Tetapi pangulutta Abu Hanifah makkeda, "De' nakumito mate, de' to naumitau siruntu malakul maut. Siddimi wetori sangadinna Puang Allah Ta'ala." Keda agero, sahaba'e makketana agero. Makkeda, "Iyaro matu narekko pole maponco-ponco'na sungekku, uhadapi yasengnge sakaratul maut, yang namanya mangolo na meloni cabbu nyawaku kasi." Makkeda sakaratul maut ni matu. Iya wetori narekko nabici'na ana' appoku, nabici'na la ilaha illallah, maraja saddanna, biccu saddanna, magatti lambat, ternyata siliu-liuni paringerrakku, lettommi ubaliangngi. Cacca-cacca, makkeda engka tu bici, "La ilaha illallah." Iyaro si tomatoae, cacca-cacca. Tenapa? Bicaranna anggotaku, iye curitana. Makkeda kasi makkeda, magi ji ero tu makkeda cacca-cacca naseng. Allah, sappona pale tu, itu napalele. Nale tanana tu sijakka-sijakka, aju cammace napake najjokkireng. Jadi makkeda cacca-cacca. Ini baik. Iye nakketora pangulutta Abu Hanifah makkeda, baja sangadie ipamadangnga narekko nabicini ana appoku, narekko de nulle baliwi kalimat, de ulle kasi sambungngi kalimat la ilaha illallah. Kaum muslimin jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya yang terakhir yang saya ingin sampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini, makkeda iyaro Nabitta sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan dalam salah satu hadisnya, "Wa kafa bil mauti wa'iza." Cukuplah kematian itu adalah nasihat kepada kita semua. Itabawani to ipasuru'e ilalenna tanae. Istilah mattimpu to mate. Dan kita pelajari semua oleh guru-guru kita tentang kaifiatul janazah. Makkeda mattimpu to mate, tellu carana mattimpu to mate, dan itu ada bukunya, jelas. Aga nabaca passuru'e, Bapak sekalian, dan di situ sebenarnya pembelajaran besar. Neneku to labu makkunrai sibawa mureku ilemme ku Nepo, watang Nepo. Saya saksikan langsung. Makkeda la ilaha illallah. Itu biasa pakko keluarga mati, mabelami, tapi ko keluarga dekat kita meninggal, addeppe laloki mite, pakko perlu ide je no yawa. No ko yawa, iko anakna iwappuna, aga pije mil mitori. Saya lihat langsung, Pak. Kebetulan nabettaka sappisekku tappenno yawa. Pada iya, iya moto sempajang kasi, aku Kampung Baru tero, Pak, makkeda sempajangi nasa. Aga nabaca, Pak, tau passuru'e. Minha khalaqnakum. Irabi binti Marsuki. Minha khalaqnakum, kamu diciptakan dari tanah. Pole manekki tanae. Fiha nu'idukum, pole koko matu mbo ipalisue. Fiha nukhrijukum taratan ukhra. Dan kamu juga akan dibangkitkan nanti, di sini juga kamu akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipatokko ko matu pole kotoe. Aga agguruang maraja wedding, Bapak sekalian, kita bisa petik. Makkeda aga je melo payyassombongeng tuo ilalenna totongeng linota, Bapak sekalian. Banyak orang menginginkan kekayaan tapi lupa dengan Allah yang memberi kekayaan. Banyak orang yang menginginkan yang namanya harta yang banyak, tapi de gaga barakka pole assappa-sapparenna, karena makkeda to panritata, "Qad ya'tika bin ni'mah wala bil barakah." Banyak orang diberikan nikmat oleh Allah, tapi tidak ada berkah dalam kehidupannya. Dan ini, Bapak sekalian, pembelajaran kepada kita semua. Makkeda almarhumah, ya, pada malam ini kita taksiai. Engka nengka wettu matu pada lennyeki siddi-siddi matu koe. Na taksia tokki matu wijatta. Tapi engka to kasi tau, de nasaba massikolai ko Juppandang, matanreni sikolana, lisu kampongnge, makkeda de gaga dasarna itu la, macilaka topa to matoa kasi. Dulunya taksia, sekarang mateki, de na macca taksiaki kasi wija-wijatta, de na tahliliki, de na barasanjiki, de na tampung, karena lainni aliranna misalnya, naudzubillah. Kita tanamkan, Bapak sekalian, kepada anak cucu kita. Engkami maderri, Pak, ya, ukritikangi sesa masyarakat ini. De tu kritik mage, de tu positif saja. Iya ko mabbaca wali alaki, aku mabbacaki dua naji baki. Puraka mabbaca dua baki, Pak. Upudangngi makkeda te Puang Imang, te kada jamba-jambang, kada ka pantas joli-joli Puang Imang. Dappi siddi bola dua baki. Aku 10 mua bola ubacangi, 10 kali 8, 80 baki. Mabbusa-busa timue, ai, mapeddi to lekke. Bagaimana caranya disiasati, Bapak sekalian? Narekko, Pak, pura malleppe tauwe, baca waliala siddi, baca salama siddi, pallengngi tu elo nanre wijatta, engka to tau sesa, de mega kapa ko cilala, tania to me ko cilala ro kapang. Makkeda, natajengngi pabbacae, magani ko pabbacae tette siddi pinengka. Makkeda, aja muanre jolo itu, Nak, de'pa pura bacae, mulupuri anakmu, mulupuri appomu. Panre bawanni, passale melo ibaca, Bapak sekalian. Dan ini juga di masyarakat, makkeda, seolah-olah wajib yang namanya anre esso-essona to matewe. Itu kan hanya tradisi yang sunnahnya adalah doa. Tapi kita benarkan dan itu adalah hukumnya mubah, boleh dalam ajaran karena tidak bertentangan. Tapi aja na engka paham makkeda, irabi manrei putu cangkir misalnya, engka putu cangkir kue, engka bandang anu dan sebagainya. Taniana nanrei. Atau makkeda, anu kasi napuji tomatewe tu biasa ji, pomaca sibawa sokko, bacangi. De' je nasala, tapi aja ni tu pahammu. Makkeda iyapa najaji nasaba apa yang disenangi orang oleh almarhum atau orang meninggal itu luar biasa, Bapak sekalian. Purani urampe makkeda engka sibakku talipongika, pura ramalang cedde naseng mate, kada magai. Alena baca sussui kasi to matewe. Ternyata to sogi ero matewe, iye napuji to matewe, coto nakonro. Pitungngesso manre coto konro, menre makeddo cekkonna, Pak, makkeda benneng genna aro essona iko mate to. Bahayana, Pak, ko salah paham itu, para sapa le. Kaum muslimin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kemudian kedua, tanampoi maraja di, itu paccerama, Pak. Engka tu dalele'na ku aya, Quran surah Yasin ayat 17. "Wa ma alaina illal balagul mubin." Kewajiban kami menyampaikan perintah Allah dengan jelas. Aja pacceramai, tulia'mi nasinggung, tena keda nasinggung, adanna Puang Allah Ta'ala sampaikan. Engka to, Pak, iye, Pak, kejadian, taddampengka, de to ga ku Cilella sibawa Kabalu Setasi. Iyaro kasi anggotae mabbacani. Elo kantoroe. Ternyata nabicikni emma'na makkeda, "Mak, de je gadi biccu." Masolani pikiranna kasi pabbacai, terpaksa naponcoki makkeda Al-Fatihah. Makkeda kasi ustaz e, namo tu ustaz e, dui loppo to napoji. Makkeda indo'na, "Ona, lo muselereng ko pabbalue. Akko de' gaga ko jelosi ko bolana wa anu, wa Sitti." Na lapong anana dasar to kuttu nappe siddi pabbalu, de' gadi biccu'na, gorani ko to addengengnge makkeda, "Indo, de' gadi biccu'na wa Sitti." Makkeda, "La, loko ko nasesa." Makkeda ustaz, "La, keddi papunnai bola." Ko male caya-caya siaga juta na, nawaja, tapi ko mabbarasanji lo mabbaca waliala, la, lemmu nyawana gesi. Sebagai kesimpulan yang saya ingin sampaikan pada kesempatan berbahagia ini, mamagi-magi tuda-tudatta dalam kesempatan yang berbahagia ini mencaji siddi cas untuk pakabarui pemeng teppe'ta, teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada satu hadis sebagai penutup dalam kegiatan ini, "Min husnil islami, min husnil islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi." Ini, Pak, prinsip. Siddi ukuranna tau selleng tongeng-tongeng. Siddi, salah siddi ukuranna tau selleng tongeng-tongeng. Tarkuhu ma, tarkuhu yakni ma la ya'nihi. Dia tinggalkan seluruh hal-hal yang tidak bermanfaat dalam dirinya. Natimbangi makkeda, ko pigau iye megangngi akkasolangenna ri watakkaleku sibawa rupa tauwe, maka tinggalkan secepatnya. Dan sering saya katakan makkeda, ya, wettukku ro ya mahasiswa magalaki maddoja karena memang mahasiswa. Makkeda, narekko maddojaki sampai jam 2 malam, de' to gaga faedah di dalamnya. Nassabari terlambaki moto massempajang subuh. Salebawanni tu jama-jamangnge, kecuali hobitta pale manontong paggolo misalnya. Tetapi narekko nassabari manontong paggolo sampai jam 3, nassabari de' tamoto massempajang subuh, salebawanni tu jama-jamangnge nasulangiki. Yang kedua, narekko engka majelis-majelis pembicaraan, ya, majelis panrung-panrung wasengnge, de' nasala, Pak. Itu adalah bentuk tradisi silaturahimnya orang Sulawesi Selatan. Biasanya di situlah kita banyak berdiskusi, tapi uppanna pede' loi curitai, pede' metta curitai, lesse'ni curitai, bali bolae ni curita, tauwe ni curita, nassabari ibukka maneng sininna ja'na tauwe, icurita munrini tau, igosipni tu, ifitnahni tauwe, salai bawanni tu majelis panrung-panrungnge, nasaba nasolangi kesi teppe'e mangolo ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin inilah yang sempat saya sampaikan pada kesempatan yang berbahagia ini. Mammagi-magi engka wedding yala agguruang ri lalenna iyawe tudang-tudatta sinampe. Saya akhiri, mari kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk senantiasa lebih berberkahnya kegiatan takziah kita pada malam hari ini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha wa akrim nuzulaha wa wasi' madkhalaha. Allahumma ghfir lil maitati indal qabri bi syafa'ati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al qabraha raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabraha hufratan min hufratin niran. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Allahumma akhtim lana bil Islam wa akhtim lana bil iman wa akhtim lana bit taqwa wa akhtim lana bi husnil khatimah. Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal afiyata wal istiqamah fi jami'il a'malis shalihat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi.